semua itu. Na iya mana iya parellu matu ri monrinna Puang Allah Ta'ala, ampai matu lettu ki ri masiji e, massempajang ampai kerejama masiji ki. Ya. Kenapa kadangkala itu engka to massempajang berejama iruntu, lengi nonroi massempajang sunna, lengi nonroi massempajang farellu. Ya, massempajang sunna ri monri, massempajang farellu riolo. Kenapa? Semakin banyak tempat, ya, pede mega onrong nonroi massempajang, pede mega sabbinna. Ya. Dan sangat beruntunglah orang yang ketika hari kemudian, ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, mega sabbiwi. Banyak yang menjadi saksi. Narekko nolliki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mangolo, ya, dalam kubur kita ditanya, "Al-yauma nakhtimu," ya. Dalam surah Yasin itu disampaikan, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Ternyata matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala dalam kubur, mulut itu dikunci. Ya. De nulle mabbicara ro timue. Aga pale